Khulumkha, Tripura hasteni joto lukurokno ani kha bai khuk bai hamjakma yapharo o osa salno twi. Phainai 1st October ni simi norokni bagwi chengjaknai Swarna Kamal Jewellers o Swarna Sharad Orgo. Je jaga mega lucky draw norok mannai kaitham rangchakni necklace. Teibo tongnai lucky draw 21 gold coin. Diamond ni purchase khainai rok bagwi ang sana muchungo norokni bagwi bo tongo kaitham diamond ni ring. Tei every purchase o norok mannai gift tei discounts. Swarna Kamal Jewellers o phaidi, phai naiphaidi. Government ni joto raida twi taklaini chwng o saterno palai lainai. Hambai. West DM bai saklaijak 144 section no challenge khlaiwi paithago High Court o PIL case khlaikha Advocate Samarjit Bhattacharjee. Kwraksaro o case no twiwi haste haphangno phirokmung rwnani notice rwkha High Court ni Chief Justice Akil Kureshi tei MG Chattopadhyay ni Division Bench. Phainai 5 October salmario haino hai Dorbarnogo kasaphinai o case. Osa mwtaini jorao Rajakhor Aguli amchaio Corona bemarni chajararano kasunani naharmungo laithangnai 20 September salmarini simi phainai 4th November salmari jora Agartala East Police Station thana tei Agartala West thana amchai gwnangwi 144 section phnangjak tongnai hwnwi sakhlaimung rwmani salthang hangkhorni DM. Phiyaba sakhlaimungno ereng ereng tei chaya lama twi khe phnangjakkha hwnwi koksilsamung tisawi paithago West DM bai sakhlaijakha 144 section no challenge khlaiwi High Court o PIL case khlaikha Advocate Samarjit Bhattacharjee. Advocate Samarjit Bhattacharjee bai khlaijak o PIL kwrak salo Dorbarnogo kamani yagulo haste haphangno phirokmung rwnani notice rwkha High Court ni Chief Justice Akil Kureshi tei MG Chattopadhyay ni Division Bench. Advocate Samarjit Bhattacharjee ni bwkhaktwi khlaijak o PIL case no twidulkha Advocate Purushottam Roy Barman. Phainai 5th October salmario haino hai Dorbarnogo kasaphirnai o case. পশ্চিম ত্রিপুরা জেলা শাসক, পূর্ব আগরতলা থানা ও পশ্চিম আগরতলা থানা এলাকায় ফৌজদারি কার্যবিধির 144 ধারা প্রয়োগ করে 20শে সেপ্টেম্বর থেকে 4ঠা নভেম্বর 7 সপ্তাহ রাজনৈতিক সভা, সমাবেশ, মিছিল নিষিদ্ধ করে। জেলাশাসকের এই আদেশকে চ্যালেঞ্জ করে উচ্চ আদালতে জনস্বার্থ মামলা দায়ের করেন এই আইনজীবী সমরজিৎ ভট্টাচার্য। আইনজীবী সমরজিৎ ভট্টাচার্য মানবাধিকার কর্মীও। আজ প্রধান বিচারপতি এ কুরেশি ও বিচারপতি এস জি চট্টোপাধ্যায় ডিভিশন বেঞ্চে মামলাটি উঠে। আইনজীবী পুরুষোত্তম রায় বর্মন পশ্চিম জেলাশাসকের জারি করা 144 ধারা বিজ্ঞপ্তিকে অযৌক্তিক, বেআইনি ও নাগরিকদের মৌলিক অধিকারের উপর নগ্ন হস্তক্ষেপ বলে সওয়াল করেন। Advocate general S S দে মামলার গ্রহণযোগ্যতা নিয়ে প্রবল আপত্তি তোলেন। উচ্চ আদালত রাজ্য সরকারের উপর কারণ দর্শানোর নোটিশ জারি করে। মামলার পরবর্তী তারিখ 5ই অক্টোবর। এখন কি স্থগিত, এখন কি লাস্ট কি পর্যায়ে রয়েছে এখন? এখন আগামী আদালত নোটিশ জারি করেছে, এখন সরকার উত্তর দেবে। নেক্সট 5ই অক্টোবর, মানে আগামী মঙ্গলবারে মামলা। Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang. কোভিড-19 অতিমারির তৃতীয় ঢেউয়ের আশঙ্কা থাকায় পশ্চিম ত্রিপুরা জেলার জেলাশাসক ভারতীয় ফৌজদারি দণ্ডবিধি 1973-এর 144 ধারা অনুযায়ী সদর পুলিশ সাব ডিভিশনের পূর্ব ও পশ্চিম আগরতলা থানা এলাকায় কিছু বিধিনিষেধ আরোপ করেছেন। এই আদেশ 21শে সেপ্টেম্বর 2021 সকাল 6টা থেকে কার্যকর করা হয়েছে এবং আগামী 4ঠা নভেম্বর 2021-এর মধ্যরাত্রি পর্যন্ত তা বলবৎ থাকবে। এই আদেশে এই সময় যে কোনো রাজনৈতিক দলের সভা, মিছিল, জমায়েতের উপর নিষেধাজ্ঞা আরোপ করা হয়েছে। এই আদেশ অমান্যকারীদের বিরুদ্ধে আইপিসির 188 ধারা এবং বিপর্যয় মোকাবেলা আইন 2005 অনুযায়ী শাস্তিমূলক ব্যবস্থা নেওয়া হবে। তথ্য ও সংস্কৃতি দপ্তর কর্তৃক প্রচারিত।